Ani bwsano poina hinwi rijak. Ang boro mannai ani bwsano. Bisi 12 umorni Ayush Debbarma Roshiram Academy rwngnogo rwngrem dogo swrwngwi tongnai 29 August salmarini phungni damchuku tammani jorao chwngpherang nangwi langma chokha. Tabuk bini mapha song kha khamwi kablaijak. Ayush Debbarmani kiching o salo bo bahairok wngkha swbai sukrubwi sawi khnarikha. Khnawi naidi bini khuktwino. Bureau Report, North East Tripura. Ang bwsano thwidi. Ang bwsano poina hinwi rijak ya. Ang boro mannai ang bwsano. O babu, nwng ano swngla, kabuk thangkai. Watwi bur bur wngkai. Babu, nwng phaiya da rok, nwng ano tamo sabo swngnai. Ang bwkhano bwtwi khe sojo khai tongnai babu. Ang thike chakhamo. Ani bwsano thwidi hinwi se ang hostel o rio. O babu. Ayush bo jaga current nangmani jaga. Hwnkhe bo khe saichung da phaimani aphuru? Hwnkhe bini puila hwnkhe aswk bo habwi thanga. Habwi thangmani hwnkhe bo khe kunu sot chaliya. Bo bisingo no hap thangkha. Hwnkhe wngkha Ayush hwnkhe bo bini loge loge bo hapnai, bo hapnai haikhe. Biyang twi hapnani abo? Bo yang twi habo. Yang twi no. Ayush khai, aswk khai. Hapmani kunu wngya bo khai. Yang tei bisingo habo? Uwa kwpla kaisa tongma tei. Yang twi no. Hwnkhe bo aro thangwi nangwi kha ma hai ta. Hwnkhe Ayush ah jaga bwsa tong hwnkhe bo Ayush aswk uansuk bono sak tangnai khe bo. Hwnkhe mwkhang tangnai mani kwrak wngkha kok sai mwkhang kwchak wngkha bo. Hwnkhe bo aphuru kunu tamo kaham bo uansuk hwnkhe bo khe ayang o sak tong. Ang chwng room dok tong hwnkhe class 12 o portonai tei kisa bo ayang room tong hwnkhe chwng bo class ni boi beraui nokhor naikha. Hwnkhe ta hwnkhe ang sero thung khe bwswk tong hwnkhe chwng rak tei kisa phaiwi borok khe sata naimani yak kisa jama hai khe bo. Hwnkhe taisa khata naui khata bai khe swijak khe thangya. Hwnkhe current nangkha hinwi uansukwi sakha current nangkha. Hwnkhe puila o bokhorok se kwchai tongkha na o jaga rogo hap kudu rogo. Bokhorok rok kwchak nani uansuk tongkha. Yang aro, yang aro aku. Yang o bo, yang parwngjak. Bokhorok simi ta yak amtwi khai tongkha ta. Bo hakhe parwngnai bini yak kwchak ta jaga bo. Tei jaga boi sakhe tei ganda naka nagi hwnkhe aphuru khai mane chwng hostel to mai twisa no hakhe school o hwnkhe bo sasong bono sasong aswk joto haikhe bo masa masa mani haikhe school time bo aswk wngya bo hwnkhe ba. Hwnkhe four class bo hamya bini sak chaya bo hwnkhe chabi chwng chabi khulukha room khuluk tongo aphuru okra room no khulugwi aphuru khe yang khulugwi habwi current supply phuru khe bo kwlai haikhe ta. Hwnkhe chwng warden no thang sakhe warden no sak ayang current nang rok hinwi bo school ni hwnkhe sak hwnkhe amsong ta jiyan sa. Class 7. Ani bwsa twiya bono jesini bwsa phano twikha bo.